Maranata, Señor ta biniendo, 16 di febrüari, awor aki, semper awor aki. Sea alerta anto, pasobra boso no sa e dia ni e ora ku e Yu di hende ta bin. Mateo 25, versíkulo 13. E binida di Kristu lo ta manera na e oranan di mèrduga, ora tur hende ta durmiendo. E lo ta bon pa tur hende tin nan kuentanan bon drechá promé ku e di solo. Entre e i su próhimo, tur su obranan mester ta korekto, tur su maneranan di anda hustu. Tur gañamentu, tur e práktikanan pekaminoso, mester wòrdu poné un banda. E zeta di grasia mester ta den nos flaskonan huntu ku nos lampinan. Tristu lo ta e kondishon di un alma ku tabatin un forma di piedat, pero ku a ninga e poder di esaki. E alma ku a yama Kristu, Señor, Señor, i ku tòg no tin Kristu su imágen i seyo. Grasiosamente, Dios ta duna un dia di probashon, un tempu di prueba i tèst. E ta duna e invitashon bisando, buska Señor mientras ku e por wòrdu hañá. Yam'é mientras ku e ta serka. Isaías 55, versíkulo 6. Awe e bos di miserikòrdia ta yamando, i Hesus ta halando e hendenan ku e kabuyanan di su amor. Pero e dia lo yega, ora ku Hesus lo bisti e pañanan di vengansa. E maldat di e mundu ta oumentando kada dia. I ora ku e yega na un sierto límite, e registro lo wòrdu será i e kuenta reglá. Lo no tin un sakrifisio mas pa piká. Señor ta biniendo. Pa hopi tempu kaba, miserikòrdia a ekstendé su man di amor, di pasenshi i toleransia na un mundu kulpabel. E invitashon a wòrdu duná bisando, lag'é gara na mi forsa, lag'é hasi pas ku mi. Pero hende a aktua ku tribilidat arogante dilanti di su miserikòrdia i a ninga su grasia. Dikon Señor a posponé pa asina largu su binida? Henter e ehérsito di shelu ta wardando pa kumpli ku e lastu trabou pa e mundu pèrdí aki. I tòg, te ainda e trabou ta wardando. E motibu di esaki ta ku e pokonan ku ta profesá di tin e zeta di grasia den nan flaskonan huntu ku nan lampinan no a bira lusnan briante den e mundu. E motibu ta ku e misioneronan ta muchu poko. Tur siman ta konta un siman ménos. Tur dia un dia mas serka di e tempu apuntá di e huisio. Lamentablemente, asina tantu hende tin solamente un religion periódiko, un religion ku ta dependé riba sintimentu i un religion ku ta wòrdu goberná dor di emoshon. Ma esun ku perseverá te na fin, esei lo ta salbá. E ora ei, sòru pa boso tin e zeta di grasia den boso kurasonnan. Di tin esaki den boso posishon lo hasi un gran diferensia pa boso den e huisio.